izo hitwatevye wapi nanake ntibisanzwe niko bimeze ndabitahura amakuru y'uraya rero ameze ni bien turashima Imana hama ikindi naco ugerageze wirinda abakobwa b'ini Burundi niba bicane iyo wabonye hoho umuhungu avuye hanze wogira ngo uje kuba umuganga w'ubuzima bwabo si uko ari urukundo rwinshi baba bafise ahubwo baba bagenzwa n'inzara n'ubukene mu mibereho yabo iyo wabonye umu diaspora baramira amababa wo kwibaza ngo ni Imana ije gukiza isi bizera aba diaspora ko ari bo bakiza ubukene bwabo gusumba abavyeyi babo babibarutse ntibashaka kwibaza ko aba diaspora bakena bo ivyo ntibibaraba ni hahandi ushobora kubona uno musi ukundwa na benshi ariko iyo amafaranga aheze ntusuye kubona niyo baciye si uko baba bafise urukundo rwinshi ku mu diaspora ahubwo baba bagenzwa n'inzara rero wirinde wongere unabirinde my sister ivyo ndabizi cyane ndabizi ko atari urukundo na rutoya ruba rubarimo ntabwo bo baba bifuza ibyo ufise gusa ariko kuri jewe sinzi ko ivyo bizokunda kubera ko sigaranye igihe gito cyane cyo kuba ngaha mu Burundi ivyo vyo kumara igihe gito si vyo baba bakeneye ahubwo bo baba bashaka kumenya ufise amafaranga angana gute gusohokera mu kabari kameze gute ivyo rero iyo bamaze kubimenya baca bagerageza bagakubita babangura kugira nako gahe gato usigaranye ino bakabyaza umusaruro kandi nimushaka gusubira muri Amerika tinyi murundi kazi Wow. Mr. Khan, makuru yawe? Sawa, ndaho ndameze neza. Namwe gute? Ya, natumye tukidoga turashima ndiho. Wow. Byiza cyane. Wow, madame. Ushobora kuzimana mushitsi? Ariko uramenga murigoye cyane. Oya ntitwigoye tonke kwakira umushitsi ukamuzimana ni vyiza. Okay. Thank you. No mico y'ikirundi niko tumeze. Okay. Urakoze. Ajeri Amakuru yo muri Amerika gota. Makuru yo muri Amerika ni bien nivyo nariko ndabwira madame. Tumeze neza. Bo nimbere yuko nza ngaha fata urugendo rwo kuzina mu Burundi. Nabanje guca kwanza ko mu miyamamazo ya Trump. Sure. Yeah. Wow. You are so special, my brother. Oh. Thank you. Anje ujya muntu uri kwimenyereza urazi wariwe ntabwo ndamuzi usibye ko gusa namwakiriye ubundi wewe kugira umwakira wamwakiriye nkande nta n'umwe yabimbari ariko yaje arabura umuntu amwakira kandi namwe mwamubereye mu cumba madamu akaribu yicara muri sale Anje umva ndakubwire iyo nzara ufise uyisubye hasi ntushake kutwambika ibara ngo ntitukugaburira ubundi kwivisha hanze umwisangisha muri salo ndazi wari ufite ikintu ugamije gukora umva Anje ndakubwire je womenyera ukamfata uko ushaka nkicecekera ariko niwibesha ukamenyera uriya muhungu uzobona ngo Benita ni inde umva rero ndakubwiye niba utari unanabizi ujya ni musaza wanje kuri bwo rero bibi rya mbere ari ryo rya nyuma siko nuvugana na musaza wanje
Mr. Kane. Ivyo na Sharopero bigeze ko mudashaka gukora ubukwe kugira ngo mubane. Nta makuru ufise bofu. Sharopero ni yari umukobwa wo kwizerwa. Twarahebanye ntitukiri kumwe. Nagiye gusanga ahubwo ujya mukobwa yari umukobwa adashobotse. Yaratanguye kuza aragenda kurara muri boîte akajyana n'abandi bantu. Namuhamagara mu gatondo bukeye akambwira ngo ararushe cyane. Ndamubajije ibyo yakoze akambwira ngo nanakimwe yumva adashaka kuvugana n'abantu. So byarakomeje uko bukeye ko bwije. Nza kubona neza kujya mukobwa atagahunda aragira yo kuba kugwiwe. So nahisemo kumureka ntandukana nawe kugira ngo ndamuha amahoro basi. Ubundi nuko je nawe twagiye gutandukana. Wihangane. Okay. Umva, musaza wanje afise umukobwa bakundanye muri Amerika. Ni wibesha ukamwononera igihe nzogushira hasi baguhambe. Ushi kwanza mbere genda umubazi cyafata umwakire. Angeli, iyo ndero wahewe nandi ko bazo muri cafata wonamye. Unamura amaso yawe. Ubu nyene. Nyarutsa. Muzanire kopi. Mufatike. Nzanira marti. Mr. Khan, I'm sorry. Uyu mukobwa wacu ashobora kuba afise ikibazo. Reka mvugane na madame. Okay. Nta kibazo. Sawa. Chérie. Oui, père. Wagize iki Angela ko byari ko arira imbere y'amaso musaza wawe? Ariko ararira. Mana yanje, ko kiyanjira ameze nk'umwana. Nibaza ko Angela yatanguye gukunda musaza wanje. Kuko igihe nasohoka nabasanze bari kumwe ariko baraganira. Rero ngaha mu cyumba cyamba kumubwira ndamubwira ariko ujya musaza wanje afite umukobwa bakundanye muri Amerika. Ushobora rero gusanga nabimubwiye amaze kumukunda. Bigatuma Angela akorora amosozi. None Angela yabaye iki? Ko bigashobora kubona umuhungu urimo agaca mukunda.
ujya mukobwa niba baramuroze uraza amarira akoroye imbere yanje ndakindagira ubwoba. Thank you. ahubwo rero nimba yamaze kumukunda umubwire ahagarike ntiyibabarize umutima kuko bajya abanyamerika n'abantu babi cyane barakinisha umutima w'umuntu barangije bakawujugunya nawe ugasigaye uricuza icyo wabayereye umutima wawe ataco uri bugarure. Baby, sinibaza ko Angela yakunze kandi ahubwo ushobora gusanga Angela afise ibindi bibazo atari ivyo. Shosho twasose umushitsi muri salo tugenda kumuganiriza. Genda ndaje. Yego ntutebe? Okay. Ciao. Mwana ko wicurikiye n'ibiki? Sugo. Darambere ko muruna rogo ntakira gitaba. Darambere gufatwa nabi. Ngombe ngo simba mu rugo kwa musaza wacu. Sugo. Urakoze kumbera inshuti. Urakoze kugira inshuti yawe. Ariko bigeze ndumva narambiwe. Cyo kurinda nantewe. Darambere kuba mu rugo ntagira ijambo nk'abandi bantu. Reka bose mve mu runo rugo ngende. Ari naho ngira amahoro nk'amahoro. Maze kurupfa. Cyo kurinda nantewe. Umutima wanjye urananiwe Sugo. Narihanganiye byinshi muri uru rugo. Narakubitwa naco nzira. Ariko byose nkabyihanganiye. Ntabigeze ndamanitse ibiganza. None ko turirira hano muri iyi si, none ko turirira hano muri iyi si, none ko turirira hano muri iyi si, mbega ninde wo kudutabara? Nawavuze ati mwisi muri n'amarushwa, ariko humura jye naranesheje, nahawe ububasha mw'ijuru no mw'isi, wowe niwe wo kudutabara. Mwana wanje, abo bose ubona bashitse ku ntsinzi ibice 99% bari baratsinzwe. Igice kimwe kwijana cari gisigaye nicyo cabahaye ivyizigiro vy'intsinzi. Niwemera kumanika amaboko uzobuhaye intsinzi Benita. Ibibazo byose wogira, ingorane zose wocamo, ugomba guhangana nazo kugeza ku mwuka wawe wa nyuma. Ntukemere kumanika amaboko muri ubu buzima, kuko bose ubona muhangana bashaka intsinzi. Ntukemere rero gufata intsinzi yawe ngo uyishire mu biganza by'abanzi. Hangana nabo. Iki nico gihe rero ngo umenye isomo ry'ubuzima ngo niriye. Reka guhunga ibibazo.
hamwe n'umuntu agira agenda ananiwe. Stop to cry, my daughter. Stop to cry.